خونا سقساني قال لي est-ce que ال formation تاع réparation téléphone تعاوني في ال réparation تاع les consoles ولا لا؟ لا، بكل صراحة ال formation تاع réparation téléphone تعاونك بزاف في les consoles، لانه la base تاع l'électronique هي وحده وحده. بالعكس، la soudure تاع les téléphones صعيبة على les consoles، لانه صغار بزاف و les composants قراب بزاف لبعضهم. فانت كي غادي تتعلم la soudure ولا micro-soudure تاع التليفون، غادي les consoles يجوك ساهلين بزاف. تسمى الا راك حاب تسجل في الدورة تاع réparation téléphone، مرحبا بك عندنا، mais احنا ما نقدموش دورات les consoles. يعني ب la base تاعنا اللي تديها في réparation téléphone تقدر تخدم بها les consoles. اما ال flash وال décodage تاع التليفونات ما عندوش علاقة نهائيا بال flash وال décodage، ال flash، enfin ال flash وال libération نتاع les consoles.